A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar semuanya? Alhamdulillah, mudah-mudahan Anda semua dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah, kita dapat bersua kembali dalam rancangan kita, yaitu sejenak tazkirah bulan Ramadan. Sejenak tazkirah sebelum zuhur. Dan insyaallah pada hari ini, yang mana hari ini adalah hari Jumat yang insyaallah penuh barakah, maka dalam sejenak tazkirah pada hari ini insyaallah saya akan menyampaikan suara mimbar Jumat, yaitu berkenaan dengan bulan rahmah buat semua. Namun sebelum saya menyampaikan berkenaan tentang khutbah Jumat pada hari ini, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bermunajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala di hari yang insyaallah penuh barakah dan di bulan yang penuh barakah ini, dengan kita beristighfar terlebih dahulu kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan kita membaca istighfar, mudah-mudahan Allah ampunkan segala dosa-dosa kita semua, dan juga insyaallah selepas kita beristighfar, bermunajat kita kepada Allah, beristighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskannya dengan bacaan surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, dan selepas itu barulah kita meneruskan perkongsian tazkirah kita. Namun sebelum kita mulakan, terlebih dahulu marilah kita kongsikan video live ini kepada kawan kita yang lain yang mungkin belum tahu lagi, jadi mudah-mudahan dengan kita meng-sharekannya, kawan kita dapat mengetahuinya dan juga mendapatkan manfaat daripada perkongsian yang saya akan sampaikan pada hari ini. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga Anda semua dalam keadaan sehat, berbahagia, dan juga dalam keadaan baik semuanya. Oleh karena itu mari kita sama-sama untuk kita membaca istighfar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh diucapkan kepada Puan Yati Z dan juga Puan Norma Ramli, Semoga Anda semua dalam keadaan baik, sehat. Oke, kita teruskan, kita mulakan bacaan istighfar kita. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji Jumat Abdul Rashid, Puan Sofia Sofi, Jumat Mubarak. Semoga kita semua mendapat keberkatan di hari Jumat itu, di hari Jumat yang insya Allah penuh barakah ini. Kita teruskan baca istighfar kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. InsyaAllah tu anak tamasik. InsyaAllah barakah Jumat. Karena itu mari kita sama teruskan bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir. Ya Mubdi'u ya Khaliq, ya Mubdi'u ya Khaliq. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Hafiz ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Ya Ghayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Ghayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Al-Fatihah. أعوذ
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan juga mari kita hadiahkan Al-Fatihah untuk almarhum Datuk Ustadz Haji Ismail Kamus, ulama yang banyak melahirkan mengeluarkan ilmu, yaitu melalui buku-bukunya. Semoga almarhum diampunkan segala dosanya, dan juga mudah-mudahan Allah bagi keluasan yang lahatnya, dan juga Allah bagi penerangan alam kuburnya dengan ilmu yang bermanfaat, dan semoga pahala Allah berikan pahala berterusan dengan karya-karya beliau. Kita niatkan, kita khususkan Al-Fatihah untuk Datuk Ustadz Haji Ismail Kamus yang pada hari ini telah berpulang ke rahmatullah. Kita doakan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan juga kita hadiahkan Al-Fatihah untuk kesembuhan saudara kita, yaitu Umar Faruk, beliau adalah ketua volunteer daripada Bangladesh Community di Masjid Haji Muhammad Saleh, yang sekarang ini terkena virus COVID-19. Namun alhamdulillah beliau beransur pulih lah, tak serius sangat. Namun kita doakan semoga cepat diberikan kesembuhan, dan juga kita hadiahkan Al-Fatihah juga lah untuk pada kawan-kawan semua lah, yang terkena COVID-19 ini. Semoga Allah segera angkat penyakit virus ini daripada orang-orang yang sudah terjejas dengannya. Al-hadini wa kullu niyatin khasa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan juga Al-Fatihah untuk kita semua yang hadir bersama saya pada hari ini di Jumat pada hari Jumat yang insyaallah penuh barakah ini. Semoga dengan Al-Fatihah yang kita baca bersama-sama, Allah berikan kemurahan rezeki kepada kita, Allah berikan kesehatan kepada kita. Bagi yang mempunyai penyakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dengan segera. Dan semoga Allah juga panjangkan umur kita semua dengan amalan yang soleh. Dan semoga ibadah puasa kita pada tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-hadin ya wa kullu niyatin khasa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita teruskan dengan kita membaca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-solihat ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باغع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم وصدق Rasulillahi ajma'in. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selesai sudah bacaan istighosah, istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga bacaan surah Al-Kahfi 10 ayat pertama tadi. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada ketika ini sebentar tadi mudah-mudahan ianya dijadikan sebagai amal kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan, dan semoga Allah memberikan ganjaran lipatan ganda ganjaran kepada kita semua tuan-tuan. Dan juga di hari yang penuh barakah ini mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita semua, menunaikan apa yang kita hajatkan tuan-tuan, daripada apa yang kita harapkan. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan yaitu perkongsian berkenaan khutbah pada hari ini. Namun sebelumnya puan-puan, tuan-tuan, sekedar mengingatkan untuk kita semua ketika kita menaruh rindu mungkin khususnya bagi tuan-tuan lah, abang-abang yang selalu menunaikan salat Jumat dah berapa kali kita sudah tidak menunaikan salat Jumat, dan pastinya kita semua sangat merinduinya merindui menunaikan salat Jumat dan juga menunaikan salat di masjid. Jadi rindu masjid lah tadinya. Ketika kita merindukan seperti menunaikan salat Jumat dan juga merindukan masjid dan sebagainya,
maka lakukanlah perkara-perkara yang sama. Mungkin kita di hari Jumat jam sekian, ya kan, jam 1 ataupun jam 12 seperti ini, ya kan, selalu kita berzikir, ya kan, di rumah Allah. Namun kita juga sama harusnya ketika kita memiliki kerinduan, kita juga harus melakukannya walaupun di dalam rumah, tuan-tuan. Insyaallah, Allah akan bagi pahala yang sama seperti kita melakukannya di rumah Allah dan di hari Jumat, tuan-tuan. Ketika kita time hari Jumat kita menunaikan 2 rakaat ataupun 4 rakaat qabliyah sebelum solat Jumat, ya kan? Maka di rumah pun kita dirikan juga sunnah rawatibnya, yaitu 4 rakaat sebelum Jumat ataupun 2 rakaat sebelum salat zuhur nanti, tuan-tuan. Kebiasaan itu kita tetap buat di rumah kita, dan insya Allah tadi, tuan-tuan, Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui. Biasa kita bersedekah di masjid, memasukkan tabung, ya kan, ketika kita pergi ke masjid dan sebagainya, kan. Di hari Jumat kita terbiasa spesial di hari Jumat kita bersedekah, kan? Namun yaitu tadi, ketika kita merindu hari Jumat, kita rindu juga dengan masjid, maka tadi hal yang sama pun masih boleh kita lakukan, dengan kita bersedekah ke masjid melalui melalui online dan sebagainya, tuan-tuan, melalui PayNow, ya kan, boleh transfer dan sebagainya, Jadi hal tersebut sama akan Allah bagi pahalanya, dan itulah salah satu obat kita, tuan-tuan, ketika kita mempunyai satu rindu. Jadi berbuat yang sama. Ketika mana kita di hari Jumat aktiviti kita itu kita buat juga, tapi bezanya cuma tadi, yang selalunya kita buat semuanya itu dalam masjid, sekarang semuanya kita buat dalam rumah, Maka dari pahala insya Allah tak ada kurang pun sedikit, tak ada Allah kurangkan sedikit pun pahalanya, tuan-tuan. Oleh karena itu buat kebiasaan kita di hari Jumat, tuan-tuan. Jangan tak buat. Kita cakap rindu hari Jumat, rindu sholat Jumat, rindu masjid dan sebagainya, namun kita tak buat sesuatu hal yang sama seperti waktu normal dahulu, ketika kita boleh berjumat, boleh melaksanakan Jumat dan juga boleh pergi datang ke masjid dan sebagainya, tuan-tuan. Itu, tuan-tuan. Kita teruskan, itu sekedar mengingatkan sahaja, tuan-tuan. Kita teruskan kepada perkongsian khutbah pada hari ini, yaitu berkenaan tentang bulan rahmah buat semua, yaitu bulan Ramadan adalah bulan rahmah, buat rahmah kepada siapa? Kepada semuanya, ya kan? Ini, teman-teman. Kita buka dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala lisiyami ramadana ajran karima wa anzala fihi al-Qur'ana kitaban azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kana bil mu'minina raufar rahima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tasliman katsira. Amma ba'du, faya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Berusahalah untuk melaksanakan segala perintahnya dan jauhilah segala larangannya. Sering kita dengar bahwa Islam ini adalah agama rahmah,
agama kasih sayang, bahwa Allah adalah Tuhan yang bersifat maha pengasih, maha penyayang. Kita juga diajar bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah sebagai rahmat kepada seluruh alam. Dan umatnya ini dituntut untuk saling berkasih sayang di antara satu dengan yang lain. Di dalam Ramadan ini juga terdapat Lailatul Qadar, malam agung yang penuh diisi dengan rahmat dan pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita juga diingatkan akan kelebihan Al-Quran dan sempena menyambut nuzulul Quran yang akan berlangsung esok. Kita diingatkan bagaimana pada Ramadan diturunkan Al-Quran, kitab yang dipenuhi dengan ayat-ayat cinta Allah untuk hamba-hambanya. Pernyataan-pernyataan ini sudah sekian lama kita dengar, dan berulang kali juga sudah kita diingatkan. Jika kita jelas memahami betapa rahmah itu merupakan nilai teras di dalam akidah dan pegangan agama kita, maka sewajarnya kita bersyukur kepada Allah karena dianugerahkan keistimewaan menjadi umat Islam yang seharusnya membuat setiap muslim berbangga karena agamanya ini adalah agama kasih sayang. Justru itu, seorang muslim akan sentiasa berusaha gigih untuk melenturkan hatinya dengan haruman cinta yang mekar mewangi, menghiasi kedua-dua hubungannya dengan Allah dan dengan sekalian makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudara yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dan seluruh umat manusia di dunia pada hari ini sedang melalui hari-hari yang getir dan sukar. Penularan wabak hampir ke semua negara di dunia ini telah meragut ratusan ribu nyawa dan menjangkiti jutaan manusia. Mungkin ada sebahagian orang yang mempersoalkan, apakah masih ada rahmat Tuhan sedangkan dunia dirundung malang dan begitu ramai manusia menderita? Allah Maha Pengasih dalam mengatur kehidupan hamba-hambanya dan Maha Bijaksana dalam menentukan qada dan qadarnya. Sama ada takdirnya itu berupa sesuatu yang menyenangkan maupun yang ditakdirkannya itu mengakibatkan kesukaran. Rahmat Allah tetap terpancar di sebalik musibah yang melanda. Bagi yang ditimpa keperitan, Allah mencurahkan rahmat kepadanya dengan mengangkat darjatnya dan memuliakan kedudukannya di sisi Allah. Jika ujian itu berjaya dihadapinya dengan ketabahan di dalam hati, rahmat Allah tetap ada, karena kesulitan yang melanda biasanya menjadi pendorong untuk seorang hamba kembali mendekatkan diri kepada Tuhannya, pasrah, memohon pertolongan dan perlindungannya.
dalam keadaan merendahkan hati, mengakui kelemahan dan kekurangan diri. Dan Allah amat mengasihi hamba-hambanya yang berdoa, bermohon kepadanya. Karena itu adalah tanda keimanan yang ada di dalam dada. Masih subur rahmat Allah untuk insan yang dilanda musibah. Karena secabis ujian yang diturunkan itu adalah karena Allah ingin dia bangkit, memperbaiki diri dan hidupnya, sehingga mampu menjadi insan yang lebih baik, lebih kuat, dan lebih mulia di akhir perjalanan musibahnya itu. Namun saudara, hanya hati yang celik dengan cahaya keimanan sahaja yang akan dapat menyaksikan kasih sayang dan rahmat Allah di sebalik ujian. Sedangkan bagi mereka yang hatinya mudah tergugat karena imannya yang lemah, akan melihat setiap ujian itu bagaikan bala yang hanya membuat hidupnya sengsara. Oleh itu saudara, jangan sesekali kita hilang pedoman di dalam menghadapi apapun kemungkinan di dalam kehidupan ini. Jadikan pegangan dalam hidup kita seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-53. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Yang bermaksud, katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sungguh Dialah yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Subhanallah. Bayangkan saudara, sedangkan orang yang telah melampaui batas dan bergelumang dengan dosa itu pun digesa agar jangan berputus asa terhadap rahmat Allah. Ini kan pula yang diuji oleh Allah dengan ujian yang akan mengangkat kemuliaan dirinya. Saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang diuji dengan musibah itu masih tetap dilimpahkan rahmat Allah. Walaupun terasa peritnya, ketahuilah saudara, bahwa mereka yang zahirnya terlepas daripada musibah tersebut pula sebenarnya turut diuji Allah juga. Sama ada mereka sudi menghulurkan rahmah dan keihsanan kepada mereka yang sedang dalam keperitan. Kita sudah pun melihat kesan wabak ini ke atas ekonomi negara, malah seluruh dunia. Ramai daripada warga dunia terjejas, termasuk masyarakat setempat. Dan keadaan dijangka akan menjadi lebih mencabar dalam beberapa bulan mendatang. Disinilah terletak ujian untuk kita. Suburkanlah rasa kepedulian terhadap mereka yang sedang dan akan bergelut dengan kesukaran hidup. Kejayaan kita bukan hanya dengan mengelakkan diri dan keluarga daripada dijangkiti penyakit, tetapi kita juga mesti berusaha untuk mengelakkan hati daripada menjadi beku lantaran tidak memiliki sifat rahmah. Bahkan memikirkan kepentingan diri
dan keluarga diri sendiri sahaja sebenarnya bukan ciri orang yang beriman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi amaran tegas dengan sabdanya yang berbunyi, man la yarhamun nas la yarhamuhullah. Yang bermaksud sesiapa yang tidak memiliki rahmah terhadap manusia, maka dia tidak akan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis muttafaqun alaih. Ayo saudara, kita rebut peluang Ramadan ini untuk mengasihi dan mengasihani semua yang berhak menerima sentuhan rahmah dan keihsanan kita. Ganjaran pahala yang dijanjikan Allah amat besar sekali, karena bulan ini adalah bulan rahmah dan barakah darinya. Maka tunaikan kewajiban zakat Anda, sama ada zakat fitrah maupun zakat harta. Hulurkan bantuan dan sedekah kepada yang memerlukan. Semoga kita dianugerahkan Allah kekuatan hati dan kejernihan jiwa di bulan yang mulia ini untuk meraih cintanya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Baik jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah khutbah singkat pada hari ini, yang mana kita diserukan mengambil momen bulan Ramadan yang penuh rahmah ini. Kita diserukan juga untuk senantiasa bersifat rahmah dengan saling mengasihani antara satu dengan yang lainnya. Senantiasalah untuk kita berbuat kebaikan, untuk ringan tangan memberikan pertolongan dan sumbangan kepada mereka-mereka yang terjejas dengan COVID-19 ini melalui badan-badan ataupun wadah-wadah yang telah disediakan. Dan di dalam khutbah tadi juga ditekankan agar kita tidak mementingkan diri kita dan keluarga kita sahaja, akan tetapi juga kita diajarkan dan diharuskan untuk kita peduli dengan nasib orang lain. Oleh karena itu, mari kita sama-sama munculkan sifat rahmah dalam diri kita, untuk kita menyegerakan memberikan bantuan jika sekiranya kita mempunyai kemampuan, baik itu melalui menunaikan zakat fitrah dan juga melalui kita tunaikan zakat harta kita pada bulan yang penuh rahmah ini, tuan-tuan. Karena dengan zakat fitrah yang kita tunaikan ataupun dengan zakat harta yang kita tunaikan, akan banyak orang yang dapat kita tolong, akan banyak orang yang mendapatkan manfaat daripada zakat fitrah dan juga zakat harta yang kita keluarkan. Dan insya Allah itu adalah merupakan satu perbuatan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pada akhirnya Allah akan memberikan balasan yang lebih baik lagi kepada kita daripada apa yang kita telah keluarkan untuk zakat fitrah dan juga zakat harta kita, tuan-tuan.
bukalah pintu rizki kita dengan kita senantiasa rajin bersedekah. Buka pintu rizki kita dengan cara kita senantiasa memberikan pertolongan kepada orang lain. Buka pintu rizki kita dengan kita senantiasa rajin bersedekah kepada institusi dan juga orang lain. Institusi yang saya maksudkan adalah seperti masjid, seperti rumah-rumah anak yatim, dan juga organisasi-organisasi yang menaungi, yang membawahi orang-orang yang tidak berkemampuan, tuan-tuan. Itulah message utama yang disampaikan dalam khutbah singkat tadi, tuan-tuan. Oleh karena itu, marilah kita sama-sama senantiasa berusaha untuk menjadi manusia yang terbaik, yang senantiasa mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita harus terlebih dahulu memberikan kasih sayang kepada orang lain, tuan-tuan. Itulah yang dimaksudkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Man la yarhamun nas la yarhamuhumullah. Man la yarhamun nas la yarhamuhullah. Sesiapa yang tidak memiliki rahmah terhadap manusia, maka dia tidak akan dirahmati Allah. Na'udzubillah, tuan-tuan. Mari kita jadikan Ramadan pada tahun ini untuk mendidik diri kita menjadi insan yang senantiasa membawa rahmah kepada kehidupan di dunia ini, tuan-tuan. Senantiasa melahirkan kebaikan kepada semua orang dan mendatangkan manfaat kepada semua orang, tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan dengan demikian kita senantiasa mendapatkan rahmat dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuan-tuan. Ini saja perkongsian kita pada hari ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf apabila ada kehilafan daripada apa yang saya sampaikan. Wallahi itu datangnya daripada saya pribadi. Namun apapun yang saya sampaikan itu benar, wallahi itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah lah yang maha benar. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di program kita dalam memperingati Nuzulul Quran, yang insyaallah saya akan mulakan pada esok hari, yaitu 9:30 selepas kita menunaikan ibadah tarawih, 9:30 malam. Saya akan membacakan kita akan membaca ratib terlebih dahulu, dan selepas itu jam 10 tepatnya akan diteruskan dengan perkongsian ceramah berkenaan tentang Al-Quran sebagai panduan manusia. Itu saja. Terus sokong Masjid Haji Muhammad Saleh dengan dengan senantiasa bersama-sama mengikuti program live di laman sosial yaitu FB Facebook Masjid Haji Muhammad Saleh, dan berbagi, meng-share video-video yang ada di Facebook ini. Sekali lagi kami juga sangat mengalu-alukan kedermawanan tuan-tuan, puan-puan sekalian untuk berinfak, bersedekah di masjid kami Haji Muhammad Saleh, yaitu caranya dengan peno mentransfer ataupun dan juga dengan membeli kupon Arnold yang ada di di laman sosial Masjid Haji Muhammad Saleh. InsyaAllah ayam Arnold, kupon ayam Arnold hingga ke akhir tahun nantilah, hingga Desember. Jadi insyaallah beli
ya, sambil beramal, tuan-tuan. Ya, dapat pahala, dapat juga ayamnya, tuan-tuan. Ya, itu saja. Aku lu qouli hadza, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dan terima kasih di atas kebersamaan Anda dengan saya pada hari ini. Sekian.